pen yma, lot o bobl o lefel uwch mewn cyrff cyhoeddus. Mae'r dda gweld pawb yn dod yma at ei gilydd, a mae'r siaradwyr gwych a cyfle da i gael holi ac ateb wedyn, felly da iawn. Mae'n atgyfnerthu'r angen, a dwi'n meddwl o drio cael pawb ar bob lefel i ddod at ei gilydd, i rannu a cysylltu efo'i gilydd. Mae'n gymaint o ddysgu gallwn ni gael o'n gilydd, mae pawb yn mynd trwy profiadau gwahanol a profiadau rhyw fath mewn ffordd trwy daclo gwaith da ni'n neud, felly dwi'n meddwl mwy o ddod at ein gilydd, dysgu o'n gilydd a rhannu, dwi'n meddwl, dal i neud hynny. Oedd o'n wir dda iddo fi hefyd cael clywed gan WRA a'r gwaith maen nhw'n gwneud hefo gwasanaethau. Dwi yn endigenus chydig ohonyn nhw, ond maen nhw yn ffresh a ddim hefo'r falle'r stwff hanesyddol sgyn cyrff eraill, ond dwi'n meddwl bod yna lot falle gallwn ni ddysgu trwyddyn nhw oherwydd mae wedi bod yn haws iddyn nhw mewn ffordd gallu gwneud pethau mwy dewr oherwydd falle maint a oedran y cyrff, felly dwi'n meddwl bod e'n diddorol weld be gallwn ni ddysgu mwy gan nhw hefyd.